Kidung Agung dari Salomo. Ungkapan cinta seorang gadis. Kiranya ia mencium aku dengan kecupan, karena cintamu lebih nikmat daripada anggur. Harum aroma minyakmu, bagaikan minyak yang tercurah namamu. Sebab itu gadis-gadis cinta kepadamu. Tariklah aku di belakangmu, marilah kita cepat-cepat pergi. Raja telah membawa aku ke dalam maligai-maligainya. Kami akan bersorak-sorai dan bergembira karena engkau. Kami akan memuji cintamu lebih daripada anggur. Layaklah mereka cinta kepadamu. Memang hitam aku, tetapi cantik. Hai putri-putri Yerusalem, seperti kemah-kemah Kedar, seperti tirai-tirai Salomo. Jangan kamu perhatikan bahwa aku hitam, karena terik matahari membakar aku. Putra-putra ibuku marah kepadaku, dan menjadikan aku penjaga kebun-kebun anggur. Kebun-kebunku sendiri tak kujaga. Ceritakanlah kepadaku, jantung hatiku, di mana Kakanda menggembalakan domba, di mana Kakanda membiarkan domba-domba berbaring pada petang hari. Mengapa aku harus berkerudung dekat kawanan-kawanan domba teman-temanmu? Jika engkau tak tahu, hai jelita di antara wanita, ikutilah jejak-jejak kambing domba, dan gembalakanlah anak-anak kambingmu, dekat perkemahan para gembala. Dua kekasih saling memuji. Seperti kuda betina pada kereta-kereta Firaun, kubandingkan engkau manisku. Moleklah pipimu dengan perhiasan-perhiasan, dan lehermu dengan kalung-kalung. Kami akan membuat bagimu perhiasan-perhiasan emas dengan manik-manik perak. Sementara raja duduk menghadap mejanya, semerbaklah aroma narwastuku. Bagiku kekasihku bagaikan sebungkus mur, berbaring di antara buah dadaku. Bagiku kekasihku setangkai bunga pacar, di kebun-kebun anggur En-Gedi. Betapa cantik engkau manisku, sungguh cantik engkau, bagaikan merpati matamu. Betapa tampan engkau kekasihku, sungguh menarik, sungguh sejuk pembaringan kita. Dari kayu aras, balok-balok rumah kita. Dari kayu eru, papan dinding-dinding kita. Aku bunga mawar dari Saron, bunga bakung di lembah-lembah. Seperti bunga bakung di antara onak duri, demikianlah manisku di antara gadis-gadis. Seperti pohon apel di antara pohon-pohon di hutan, demikianlah kekasihku di antara taruna-taruna. Di bawah naungannya aku ingin duduk, buahnya manis bagi langit-langitku. Telah dibawanya aku ke rumah anggur, dan pancinya di atasku adalah cinta. Kuatkanlah aku dengan kue kismis, segarkanlah aku dengan buah apel, sebab sakit asmara aku. Tangan kirinya ada di bawah kepalaku, tangan kanannya memeluk aku. Kumohon dengan sangat putri-putri Yerusalem, demi kijang-kijang atau demi rusa-rusa betina yang liar. Jangan kamu membangkitkan dan menyalakan cinta sebelum diingininya. Di pintu pengantin perempuan. Dengarlah kekasihku, lihatlah ia datang, melompat-lompat di atas gunung-gunung, meloncat-loncat di atas bukit-bukit. Kekasihku seperti kijang atau anak rusa. Lihatlah, ia berdiri di balik dinding kita, sambil melongok melalui jendela-jendela dan mengintip dari kisi-kisi. Kekasihku mulai berbicara kepadaku, bangunlah manisku, jelitaku, marilah. Sebab lihatlah, musim dingin telah lewat, hujan sudah reda dan berlalu. Bunga-bunga telah bermunculan di padang, musim memangkas telah tiba. Bunyi tekukur terdengar di negeri kita. Pohon ara mulai berbuah, dan bunga pokok anggur semerbak aromanya. Bangunlah manisku, jelitaku, marilah. Merpatiku di celah-celah batu, di persembunyian lereng-lereng gunung. Perlihatkanlah wajahmu, perdengarkanlah suaramu, betapa merdu suaramu dan elok wajahmu. Tangkaplah rubah-rubah bagi kami, rubah-rubah kecil yang merusak kebun-kebun anggur. Kebun anggur kami yang sedang berbunga. Milikkulah kekasihku dan aku milik dia.
yang menggembalakan domba di tengah-tengah bunga bakung. Sebelum angin senja berembus dan bayang-bayang menghilang, kembalilah kekasihku, jadilah seperti kijang atau seperti anak rusa di atas gunung-gunung tanaman rempah-rempah. Impian gadis tentang jantung hatinya. Di atas ranjangku pada malam hari kucari jantung hatiku. Kucari tetapi tak kutemukan dia. Aku hendak bangun dan berkeliling di kota, di jalan-jalan dan lapangan-lapangan. Kucari dia jantung hatiku. Kucari tetapi tak kutemukan dia. Peronda-peronda yang berkeliling di kota menemukan aku. Apakah kamu melihat jantung hatiku? Baru saja aku meninggalkan mereka, kutemukan jantung hatiku. Kupegang dan tak kulepaskan dia, sampai kubawa dia ke rumah ibuku, ke kamar orang yang melahirkan aku. Kumohon dengan sangat, putri-putri Yerusalem, demi kijang-kijang atau demi rusa-rusa betina yang liar, jangan kamu membangkitkan dan menyalakan cinta sebelum diingininya. Iring-iringan pernikahan. Siapa itu yang muncul dari padang gurun seperti gumpalan-gumpalan asap, tersaput harum nyamur dan kemenyan dengan segala macam serbak wangi pedagang? Lihat, itulah tandu Salomo, di sekelilingnya 60 pejuang dari antara para pejuang Israel. Semua membawa pedang, terlatih dalam perang, masing-masing dengan pedang pada pangkal pahanya, karena bahaya mengerikan di malam hari. Raja Salomo membuat bagi dirinya suatu tandu dari kayu Libanon. Tiang-tiangnya dibuat dari perak, sandarannya dari emas, tempat duduknya dari kain ungu, bagian dalamnya dihias dengan cinta oleh putri-putri Yerusalem. Putri-putri Sion, keluarlah dan lihatlah Raja Salomo, dengan mahkota yang dikenakan padanya oleh ibunya pada hari pernikahannya, pada hari kegembiraan hatinya. Pujian mempelai laki-laki untuk mempelai perempuan. Betapa cantik engkau, manisku, sungguh cantik engkau, bagaikan merpati matamu di balik cadarmu. Rambutmu bagaikan kawanan kambing yang bergelombang turun dari pegunungan Gilead. Gigimu bagaikan kawanan domba yang baru saja dicukur, yang keluar dari tempat pembasuhan, yang beranak kembar semuanya, dan tiada yang tak beranak. Bagaikan seutas pita merah tua bibirmu dan elok mulutmu, bagaikan belahan buah delima pelipismu di balik cadarmu. Lehermu seperti menara Daud, dibangun untuk menyimpan senjata. 1000 perisai tergantung padanya, semuanya perisai para pejuang. Seperti 2 anak rusa buah dadamu, seperti anak kembar kijang yang sedang makan rumput di antara bunga bakung. Sebelum angin senja berembus dan bayang-bayang menghilang, aku ingin pergi ke Gunung Mur dan ke Bukit Kemenyan. Engkau cantik sekali, manisku, tak ada cacat celah padamu. Datanglah kepadaku dari gunung Libanon, pengantinku, datanglah kepadaku dari gunung Libanon. Turunlah dari puncak Amana, dari puncak Senir, puncak Hermon, dari gua-gua singa, dari pegunungan tempat macan tutul. Engkau mendebarkan hatiku, Dinda, pengantinku, engkau mendebarkan hati dengan satu kedip mata. Dengan seuntai manik-manik hiasan lehermu, betapa nikmat cintamu, Dinda, pengantinku. Jauh lebih nikmat cintamu daripada anggur, dan lebih harum aroma minyakmu daripada segala pewangian. Bibirmu meneteskan madu murni, pengantinku, madu dan susu ada di bawah lidahmu, dan aroma pakaianmu seperti gunung Libanon. Dinda, pengantinku, kebun tertutup engkau, kebun tertutup dan mata air termeterai. Tunas-tunasmu merupakan kebun pohon-pohon delima dengan buah-buahnya yang lesat, bunga pacar dan narwastu dan kunyit, serai wangi dan kayu manis dengan segala jenis pohon kemenyan, mur dan gaharu, serta berbagai rempah yang terpilih. Oh,
mata air di kebun-kebun, sumber air hidup yang mengalir dari gunung Libanon. Kedua mempelai saling menyapa. Bangunlah, hai angin utara, dan marilah, hai angin selatan. Bertiuplah dalam kebunku, supaya semerbaklah aroma rempah-rempahnya. Kiranya kekasihku datang ke kebunnya dan makan buah-buahnya yang lesat. Aku datang ke kebunku, Dinda, pengantinku. Kukumpulkan mur dan rempah-rempahku. Ku makan sarang lebah dan maduku. Ku minum anggurku dan susuku. Makanlah, teman-teman, minumlah sampai mabuk cinta. Kerinduan mempelai perempuan. Aku tidur tetapi hatiku bangun. Dengarlah kekasihku mengetuk. Bukalah pintu, Dinda, manisku, merpatiku, idamanku. Karena kepalaku penuh embun dan rambutku penuh tetesan embun malam. Bajuku telah kutanggalkan. Apakah aku akan mengenakannya lagi? Kakiku telah kubasuh. Apakah aku akan mengotorinya lagi? Kekasihku memasukkan tangannya melalui lubang pintu. Berdebar-debarlah hatiku. Aku bangun untuk membuka pintu bagi kekasihku. Tanganku berteteskan cairan mur jari-jariku pada gagang pintu. Kekasihku, kubukakan pintu, tetapi kekasihku sudah berbalik pergi. Seperti pingsan aku ketika ia menghilang. Kucari dia tetapi tak kutemukan. Kupanggil tetapi tak disahutnya. Peronda-peronda kota menemukan aku, memukuli dan melukai aku. Selendangku dirampas oleh penjaga-penjaga tembok. Kumohon dengan sangat, putri-putri Yerusalem, bila kamu menemukan kekasihku, apakah yang akan kamu katakan kepadanya? Katakanlah bahwa sakit asmara aku. Pujian pengantin perempuan untuk pengantin laki-laki. Apakah kelebihan kekasihmu daripada kekasih lain, hai jelita di antara wanita? Apakah kelebihan kekasihmu daripada kekasih lain, sehingga dengan sangat engkau memohon kami seperti itu? Putih bersih dan merah cerah kekasihku, menyolok mata di antara selaksa orang. Bagaikan emas murni kepalanya, rambutnya berombak, hitam seperti gagak. Matanya bagaikan merpati pada batang air, bermandikan susu, duduk pada kolam yang penuh. Pipinya bagaikan hamparan rempah-rempah, petak-petak wewangian bagaikan bunga-bunga bakung bibirnya, berteteskan cairan mur. Lengannya bulatan emas, berhiaskan permata Tarsis. Tubuhnya ukiran gading, bertabur laswardi. Kakinya tiang-tiang marmer putih, bertumpu pada alas emas murni. Perawakannya seperti gunung Libanon, terpilih seperti pohon-pohon aras. Perkataan mulutnya manis semata-mata, segala sesuatu padanya menarik. Begitulah kekasihku, begitulah temanku. Hai putri-putri Yerusalem, kemana perginya kekasihmu? Hai jelita di antara wanita, ke arah manakah kekasihmu pergi, supaya kami mencarinya bersamamu? Kekasihku telah turun ke kebunnya, ke hamparan rempah-rempah, untuk menggembalakan domba di kebun dan memetik bunga bakung. Aku milik kekasihku dan kekasihku milikku, yang menggembalakan domba di tengah-tengah bunga bakung. Pujian mempelai laki-laki untuk mempelai perempuan. Cantik engkau manisku seperti kota Tirsa, juita seperti Yerusalem, dahsyat seperti bala tentara dengan panji-panjinya. Palingkanlah matamu dariku, sebab aku menjadi bingung karenanya. Rambutmu bagaikan kawanan kambing yang bergelombang turun dari Gilead. Gigimu bagaikan kawanan domba yang keluar dari tempat pembasuhan, yang beranak kembar semuanya dan tiada yang tak beranak. Bagaikan belahan buah delima pelipismu di balik cadarmu. Permaisuri ada 60, selir 80, dan gadis-gadis tak terbilang banyaknya. Tetapi dialah satu-satunya merpatiku, idamanku, satu-satunya anak ibunya.
anak kesayangan bagi yang melahirkannya. Putri-putri melihatnya dan menyebutnya bahagia. Permaisuri-permaisuri dan selir-selir memujinya. Siapakah dia yang muncul laksana fajar mereka, indah bagaikan bunga purnama, bercahaya bagaikan surya, dahsyat seperti bala tentara dengan panji-panjinya. Ke kebun kenari aku turun, melihat tunas-tunas di lembah, melihat apakah pokok anggur bersemi dan pohon-pohon delima berbunga. Sebelum aku menyadarinya, kerinduanku menempatkan aku di atas kereta orang bangsawan. Kembalilah, kembalilah ya gadis sulam, kembalilah, kembalilah, supaya kami dapat melihat engkau. Mengapa kamu melihat gadis sulam itu seperti melihat tari-tarian perang? Betapa anggun langkah-langkahmu dengan kasut-kasut itu, putri yang berwatak luhur, lekuk pinggulmu bagaikan perhiasan, tangan kanan seniman, pusarmu seperti cawan bulat yang tak kekurangan anggur campur, perutmu timbunan gandum, berpagar bunga-bunga bakung, seperti dua anak rusa buah dadamu, seperti anak kembar kijang, lehermu bagaikan menara gading, matamu bagaikan telaga di Hesbon, dekat pintu gerbang Batrabim, hidungmu seperti menara di Libanon yang menghadap ke Damsyik, kepalamu seperti bukit Karmel, rambut kepalamu merah lembayung, raja tertawan pada kepang-kepangnya. Kenikmatan cinta, betapa cantik, betapa menyenangkan engkau, hai tercinta di antara segala yang disenangi. Tinggi badanmu seperti pohon kurma dan buah dadamu gugusan buahnya. Kataku, aku ingin memanjat pohon kurma itu dan memegang gugusan-gugusan buahnya. Kiranya buah dadamu seperti gugusan anggur dan harumnya napasmu seperti buah apel. Kata-katamu manis bagaikan anggur. Ya, anggur itu mengalir langsung kepada kekasihku, mengalir lembut ke bibir orang-orang yang sedang tidur. Milikkulah kekasihku, kepadaku gairahnya tertuju. Mari kekasihku, kita pergi ke padang, bermalam di antara bunga-bunga pacar. Mari kita pergi pagi-pagi ke kebun anggur dan melihat apakah pokok anggur sudah bersemi, apakah sudah mekar bunganya, apakah pohon-pohon delima sudah berbunga. Di sanalah akan kuberikan cintaku kepadamu. Buah dudaim semerbak aromanya, dan dekat pintu kita ada berbagai buah lesat, yang baru maupun yang lama, yang telah kusimpan bagimu, kekasihku. Oh, seandainya engkau saudaraku laki-laki yang menyusu pada buah dada ibuku, akan kucium engkau bila kujumpai di luar, dan takkan ada orang yang menghina aku. Akan kutuntun engkau dan kubawa ke rumah ibuku, ia yang telah mengajar aku. Akan kuberi engkau minum anggur yang harum, sari buah delimaku. Tangan kirinya ada di bawah kepalaku, tangan kanannya memeluk aku. Kumohon dengan sangat, putri-putri Yerusalem, jangan kamu membangkitkan dan menyalakan cinta sebelum diingininya. Cinta kuat seperti maut. Siapa itu yang muncul dari padang gurun, yang bersandar pada kekasihnya? Di bawah pohon apel kubangunkan engkau. Di sanalah ibumu telah mengandung engkau. Di sanalah ia mengandung dan melahirkan engkau. Taruhlah aku seperti meterai pada hatimu, seperti meterai pada lenganmu, karena cinta kuat seperti maut, kegairahan gigih seperti dunia orang mati. Nyalanya adalah nyala api, seperti nyala api Tuhan. Air yang banyak tak dapat memadamkan cinta, sungai-sungai tak dapat menghanyutkannya. Sekalipun orang memberi segala harta benda rumahnya untuk cinta, ia tetap akan dihina. Mempelai perempuan dan adiknya. Kami mempunyai seorang adik perempuan yang belum mempunyai buah dada. Apakah yang akan kami perbuat dengan adik perempuan kami pada hari ia dipinang? Jika ia tembok, akan kami dirikan menara perak di atasnya.
Jika ia pintu, akan kami pagari dia dengan palang kayu aras. Aku adalah tembok, dan buah dadaku bagaikan menara. Pada waktu itu di matanya, aku bagaikan orang yang telah mendapat damai sejahtera. Lebih bahagia daripada Salomo. Salomo mempunyai kebun anggur di Baal Hamon. Diserahkannya kebun anggur itu kepada para penjaga. Masing-masing memberikan 1.000 keping perak untuk hasilnya. Kebun anggurku, milikku sendiri, ada di hadapanku. Bagimulah 1.000 keping itu, Raja Salomo, dan 200 bagi orang-orang yang menjaga hasilnya. Kedua mempelai bersahut-sahutan. Hai engkau yang tinggal di kebun-kebun, teman-teman memperhatikan suaramu. Pendengarkanlah itu kepadaku. Cepatlah kekasihku, jadilah seperti kijang atau seperti anak rusa di atas gunung-gunung tanaman rempah-rempah.